Nyob zoo, hnub no na, kuv lub tsev no kuv twb ua tsis tau tiav na. Qhov chaw no kuv ua ib qho chaw no ua zaub ua mov noj nraum zoov na yom, yog koj ua ntau kom txhob tsw tsw vaj tsw tsev na. Kuv ua ib xab ib qho no, qhov no, qhov saum no qhov thib peb na. Ces ib tug nquab, tau los tus nquab twb los ua ze no na. Ua yus, nws ya lauj. Nws los ua ze no nws ya lawm. Qhov na, nws muaj ob lub, peb lub qe, ob lub qe os. Nws ya lawm. Ib pliag kuv mam los koj thaij na. Twb ua tau nws twb los, nws twb los ua ze nteg qe qhov no na. Ib pliag kuv mam rov qab los thaij dua. Hnub no yog hnub so na, kuv kho lub tsheb no. Hnub no yog Dodge, no Dodge, Dodge dab tsi, nws yog rau xuj xwb tab sis mas lub cav loj zoo nkaus yim xuj no. Hle thooj saum no mas hle nyuaj tiag tiag. Tab sis hle thooj no tas ces uas kuv yuav hle uas no ob thooj no na. Ob thooj no, ob thooj no yog uas no ob lub head, lub head nyob hauv no na. Qhov no yog lub head nyob hauv, qhov no yog lub head nyob saum no. Ces saum no lub foundation na, lub foundation nws nyob sab saum no los rau qhov no. Ces rau lub qhov no yog cov foundation no cov cua nkag no mus rau ces nws mam li mus txais hlob taws na. Ces txoj no yog txoj uas no xa roj tuaj, ces txoj fais no yog txoj uas no nws hlawv roj no ces thiaj txais cov xav pab no yog. Ces cov no nyob hauv cov no mas txais cov no. Ces kuv hloov ob daim gasket, ob daim gasket uas no lub head. Ces koj tias tsaus ntuj kuv thiaj ua tiav no. Rau tias, ub, sij sij hle kawg nkaus. Ces ob daim cover saum no, lub tom no lub, txoj no yog txoj no cover uas lub txoj cua ntawm foundation na. Ces lub foundation yog lub no, lub no, lub no na, lub no, lub no yog lub no plaub lub qhov rau lub qhov ntawd na. Ces no lawm cover sab saud nws yog 3.6 liter. Nyuaj tiag tiag. Ces tam sim no kuv hle tau tas na, ces tsuas hle cov ntsia no. Nws muaj ib qho no yog nws muaj ib ob peb plaub tsib, ib sab ib qho no yog tsib tug, qho no yog tsib tug, ces 10 tus 20 tus, 20 tus ntsia na. Hle qhov no tas, tshem daim lub head no tas mas daim uas, daim gasket head mas nws mam nyob sab hauv, nws yog nyob rau thooj no na, nyob rau thooj no daim gasket head na. Ces ob lub head yog ob lub hauv no, ob lub no txais hluav taws no, ob lub lub xuj nyob ntawm ob lub lub xuj na. Ces nyob sab hauv no, nyob qhov no hauv. Koj hle daim no ces koj mam hle uas no nws muaj cov ntsia nyob hauv no thiab ces koj thiaj hle tau thooj no tawm. Ces txoj thaj mem nyob qhov no, txoj thaj mem no, los qhov no khub zig, los qhov no khub zig tau rau xuj na. Ok, ua no xwb kuv hle tsuag tsis tau. Poj nquab rov qab los na, rov qab los puag nws ob lub qe. Kuv rub nws los. Nws nyob tib pob los ne. Tus nquab no ces zoo nkauj kawg tus nquab no. Hauv siab mas kheej lam xwb tus no. Txawm tias hauv siab kheej lam, hauv siab nquab no tus no. Qhov chaw no kuv ua tsis tau tau nws tab sis nws twb los sau zes rau. Kuv muab tshem pov tseg ob zaug peb zaug tab sis kuv mus hauj lwm los txog nws tsis rov qab sau ntau npaum ntawd. Kuv mus hauj lwm los txog nws rov qab sau ntau npaum ntawd ces kuv kav liam, kuv thiaj cia nws los ua nws. Niag pas no kuv muab tso no xwb ces nws cia los sau zes rau qhov ntawd na. Ces ntes tam sim no ntes tau ob lub qe na nws puag na. Cov no ib khub niam txiv, ces tus poj mus tus lau los, tus lau mus tus poj los puag li os. Koj cia nws daug, nws nyob nws no kom nws daug, ces kuv tsis tuaj ua noj nraum no ces kom nws daug saib uas ob tug me nyuam nquab puas zoo li cas. Cov nquab no cov plaub mas zoo nkaus li uas plaub peb cov nquab nyob teb chaws Los Tsuas nquab lub kub tawg na. Tus nquab no zoo ntawd na. Zoo nkauj kawg. Muab rub los zeb ces tes txhua tes thaij xwb ces coj. Zoo nkauj kawg. Koj li ces nws nyob nws no. Muab rub txog. Kuv ua ib lub tsev no kuv pheej tuaj ua zaub tej noj no, tej zaum ua ntau ces tsis xav ua tsev tsw tsw phem no ces kuv ua qhov cub kej thiab uas no yuav kej los rau no ces muaj lub rhaub zaub nyob no thiab. Ces kuv pheej tuaj ua no xwb ces muaj ib lub qub, lub qub muab rhuav pov tseg tag ua rau lub tshiab. Ces ua tsis tau xwb nws twb los nyob lawm na, ntxim nyiam thiab ntxim hlub tag npaum. Cov nws. Ok, thank you. Yus los ua qe ntawm koj. Spider. Tus mloog no mas zoo nkauj tiag tiag. Ok, sib ntsib.